Ку эрнерен республикӑра ӗҫлеме пултаракан предприятисен йышне ӳстерчӗҫ. Ҫавӑнпах ача пахчисенче дежурнӑй ушкӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Республикипе пурӗ 58 ушкӑн. Пӗтӗмӗшле вӗсем 500 ытла ачана йышӑннӑ. Садиксенче вӑй хуракансен те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма тивет. Хӳтӗлев маскисем тӑхӑнмалла, перчеткесемпе, дезинфекци шӗвекӗсемпе усӑ курмалла. Аптекӑсенче ҫителӗксӗррине шута илсе Шупашкарти 143-мӗш ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансем валли хӳтӗлев хатӗрӗсене Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова илсе ҫитерчӗ. Карантин тапхӑрӗнче вӗрентекенсем, воспитательсем дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ҫак лару-тӑрӑва ӑнланма тӑрӑшать. Ӗҫе кайма тивсен пепкине асламӑшӗ-кукамӑшӗпе хӑварма май ҫук пулсан, паллах, ача пахчине утма тивет. Шупашкарти 143-мӗш ача-пӑча пахчин вӑйӑ лапамӗсенче шӑпӑрлансен сассисем илтӗнмеҫҫӗ. Кунта карантин йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те шала кӗме ирӗк памарӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те карантин йӗркине аван ӑнланать. Ятарлӑ маскӑсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ дезинфекци шӗвекӗсемпе ачасен аллисене те, хӑйсен аллисене те ҫума тӑрӑшаҫҫӗ. Воспитательсем вара ачасемпе ятарлӑ вӑйӑсем йӗркелеҫҫӗ. Кам вара килте вӗсемпе дистанциллӗ майпа вӗренӳ тапхӑрне йӗркелеҫҫӗ. Ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансен карантин тапхӑрӗнче те ачасене тивӗҫлӗ пӑхмалла. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни, вируссенчен сыхланма ятарлӑ хӳтӗлев мелӗсемпе усӑ курни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. 143-мӗш ача садӗнче ҫакна ӑнланаҫҫӗ. Пирӗн садикре 10 ача, сывӑ ача. Медсестра кашни ир вӗсен температурине виҫет, состояни пӑхать. Ҫитес вӑхӑтра кӗтетпӗр ачасем нумай пуласса. Карантин тапхӑрӗнче сыхӑ пулни сывлӑха упрама май парать. Ҫакна патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем те аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫченсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова 143-мӗш ача-пӑча пахчине ҫак хатӗрсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне кунта вӑй хуракансене тав турӗ. Пӗрле ҫеҫ ҫак мура ҫӗнтерме, республикӑра пурӑнакансене хӳтӗлеме пултарӑпӑр, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.